absukpan bungna nango. Haba ni. Morongka. Dalai ni kalau tu saya, omoni lama nu. Garang apa istilah ni? Wah, dah sungguh kona. Manor ni. 3 meter dah kamu? 3 meter. Musuh logo. Kita suruh mau. Aw. Apa nung nai? Baik kok. Mana nai? Has biang nah nai berapa? Hado. Lagi kok has kayak berapa? Hambai. Mo sini uzan pathlaya ghat BC under Pormonnagar subzone Sipajala zonal ni under oro total 3ta samung khalajagui tongo sini pulya sang naikha sini MDC CDF phanni rangbai je mud leveling khalai rangmani hingka tabuk sini zonal tui 2ta boxel khalajagui tongmani omno kisa naginani hini phailmani obhaikeno tini kwbangma jaga thana tongphano tini oro no ler thangka omon pore kwbangma samung tongma tini oro naija phaimani samung thik thak no choli tongmayo mud leveling rok bo kahamno kisa je hani kesanan baga hana ramana abo kaham ke ungkor jakliya abno teisa kaham ke renya khlainan bagai sengma sanai bacha choknai ang almost bongno dagi marna dagirnai ajaga omon naija phaimani hingke lukrokni dabino tini oro kunui bongni je boxel khlaimani ang bo khuchi amsani lukrok bo khuchi to logi tongo sini subjonal chairman Pormonnagar Boromgonang Ranjit OBC ni chairman Boromgonang Joy Singh tei joto lukrok tongo omono guri nyanya hini